Rujbash, herzlich willkommen zu einem ganz neuen Video. Wir machen heute wieder für euch ein ganz leckeres Rezept. Was machst du denn? Ich mache heute Baklava mit Mascarpone, so eine Füllung rein. Auch, also die sehen nur bei Mariams Küche jetzt. Die seht ihr nur hier. Nur hier. Bei ihr. Genau. Bei uns. Amiro baklavake jora chicken prode mbeli nahaji video ya khoi sia han gan man nu das youtube ekri wir haben das mit schon mal gemacht ama ganz ganz jami bun ma fotra fi nadani bu ser video ya kho jbelom khos gwas iro ji galak afse massage mrahat go chika hatta do ji yakit qanalam da ji askri bu faqira go tu chika و دواج انستغرام د جمرياس کړو جبلهم خاص په دې معزمه مشي ولو كتب باره هفد المال هبون هم ګوكا اومت ورا ام چیک نو لو اومت نو لو تمام دغه ورا ام معزمه خوشا اما لمګه ناو دي قاتلي ما زين مختس گناو زو وی زی گناو قران بقلاوه کنګو از وصفه دم یعنی عجیب خوشا تمام دغه پشي اسو ماينه سوتات موسی اسما زاگن فر دی بایده فولن. Wir machen einmal Sirup. Sirup? Sirup, genau. Also wir machen erstmal Sirup. Ne? So, 3 Glas. Nicht lachen, komm hier bei mir näher. Sehr das Schäcken. Also Peschi, Schrubacho Chicken. Ja, nicht Dobacho. Jek, einfach nur meine Dobe Chicken. Ohne Dobe. Jek, auf die Do. Sehr das Schäcken. Und sehr auf. سيقا تحب ساري اما الشكل تراي جليزة ما حمور جاجي كاما يزيه اه نيش سو تمام و ازي سيقا تح افجي تراي جليزة بس اوا جمد يا اما زي بطمي كالتس بس يك انا يو غلقة دو نانا غلقة از دو بيخوا اما وكا هف چلتن بلكي يقول متاقيت كي ungefähr zanen از اما gleich Schäcker und auf immer gleich. Immer gleich. Also kann ich auch noch checken. Haben wir den hat gerade gekriegt Limon die Ave Jmanaf. Und eine Scheibe Zitrone kommt da rein. Genau. Ab Chuveja. Das war's. Ab, und Tani 15 Minuten bitte zu kochen. Pasta da gerade du bin immer auch haben. Na kabina pa dozda und pasta da gerade als immer du bitte kennen. So. Da kabe jadi. Kilo Kekshire im Haya. Also 1 Liter Milch. Den hat Chiki. Was? Ze kremai Chiki. Av, also Shir, Kilo Kekshir. Mit Pechem. Also wirklich eine ganze Packung Milch. Khode woke goon donder metkhon, goon ve baklawi bkhon u chi. Alit chirbi jo na donder mayo. Ama au ta'am jete. Ma wajara ti dua dua khalia. Tamam. Da kann ich aber schirem ji peshi kali u aso ab ha ab baklawa. Wir haben jetzt fertigen Jufka. Ab baklawa ma haya ich bin go. Ja, so Blätterteig. Aso hit hit dakaki. Abna mai 470 Gramm abna kena. Hallo, da ein Paket da geht in jmra. Yak basa yani go ta mi vani oren Paket ak basa. Ha, ab yfraimnen u ab ji shakli tarsha. Das ist Zitronensäure. Amen hafna vrda go kel hada shirema. Amen shire ho qaten ni da ne kana da kal blag etel mbe. Ha go het tablat tan go tabak el qama ya jari. Da bla shirem kel wali u ida ame ida jwara beji. So, wir haben 2 Schalen einmal Pistazien gesalzen. Und Walnuss. Na vitia fistreme u gizem hana. Guise ho qadem shbuz ke dar khsna dizit noch ganz eis mish buz ke dar khsna abye go me prova karbon o me karna buz ke da he buzab wa va azin hawa na ke ama halo o de und de na pacha ki da ji ki sik da ji müssen jetzt mal können auch gemeinde kaufen aber ah o Almania und zan la Europa ايه والله تزانن اف في الصغير كسك مين الافروبا يطر هنا التركي واناكي او تكبنا باستا وادا ابنا عم بخد فكن كير ناين تشكي
Masala azeda nachwasua. Auch nicht komplett mal. Nicht zu sehr mal. Was? Also alles Geld kiwa nachheran. Haha, Lotschi. So ungefähr. Also ein Haar Visage Lotschi. Walnüsse kommt auch so. Wird auch so. Tamam. So, Milch ist jetzt gekocht. Na, hätte da Schirin, Pitschiki, Seda, Kali, mehr Rote, Hotschem. So, jetzt gekocht. So. Zitronensäure. So, Zitronen. Nicht so. Nicht so, nicht so. So. Hahaka, Schakritrsch. Oka, Kavtschiki, Chaitsch. Eine Teelöffel. Teelöffel. So, voll machen. Voll machen. Da kann sie bald mehr meinen, ein Hatschlokat. Wie belorik Schirin. Gleich wird die Milch so ganz, ganz krümelig. Wir können das nicht Panier ist auch noch ein Panier. Ja, Panier ist nicht ein Panier. Aber wir können das nicht. Und binnen? So muss ich nicht. Aha. Tamam, wir müssen das nicht. Das ist ein Panier. Und binnen, das Panier. Käse. Schirin. Ja, Käse. Kann man so auch Käse machen. Und binnen lo a o ein wak a o ka lorik chebu lorki gulho ya panir tamam heda ja dann ab in den sieb wir wird ja sehen immer ba koni da muss ganz kalt werden okay ha ha so da geht jetzt auf balkon also da immer balkon hatta sa'ata ki hatta am baklakhwa khwa chicken wi sarbi Aha. Wir geben Sarbu, meinem Dani Bubarconi. Hallo. Und Veja, ich habe hier eine Mascarpone. Crema Kamahaya am Vidil Europa Bijnava Mascarpone. Nizab Kulmanjina, wie wir Crema, ja, nicht Crema, ja. Ja, Pasta war ja und bin mit Pasta, Sera. Die da auch noch. Da Pocki. از تشکی جورا بیجم یه گوختی و نبی کاره لوریک نقد پشیر نقدی نجی تنی مسکابونی و هنک شیر یه کن اوخ نو مسکابونه نیم اما ویناس وک خوش چید بی براستی گو لوریک کبیه اف جبر گو بیاغ گلکی گرانا اولو چکی که گو سوک دی بی آنی تما فت گی تشتیفت نخوا ما که دانه تا تشتیفت هي هابخوا جاري نبيت ما فتكي يعني كاف كل ما نجيش بيجا تفيل ناكن بلغو يعني تمقى لوتكي تشكي جي فانيلا زخمي قو هالو تير بي ها هالو ونكارن بشكك شير برنيدا اما بلا رحم تشي نبي حتى جوري بلا هشك بي هازين ها هالو قنج لفخم كا مي انا مقوت بو قوهش بي اي كازي بردم نتي قالك بردي انا خاز ها قالك برد اي رفني ها ما قرتك دبي دبي وكم قوتين نروح بي ها ما هالو لفخست لوركي خو ومسقطونا خو يعني قريما خو نان بصا كهلي نزل تخم تمدوي نان دابكي ها هالو بینن چه خوش چی بو؟ این عین وقت کاری پاستاجی که هالو، هد وی هالو تیر بپچکی. کپچک شیر. باسا، باسا هلی. تمام، اوکی. ها، وی جد که افجی. یا کمد کویه 250 گرما. کانی. بوتا. 250 گرم، گانسی پاکون. نیت ما قلوت کی. اری تیر ها بخوا نو بیت ما قلوت کی نخوا والا ما چیز کم نخوا والا ما نخبر آنها آکت یه سر دان کم نی سپرده حمو خلاص کرد بیت ما قلوت دکه هزی به حال اونها حلینم به چکی به حله سو آلمانی به جمع حلین یشمونن یتس انشمیلسن شمیلسن یتس بیسکن
Ameida Amen habe ich auf Kai Hoenen und Ame das Wag. Ma Rune Hohala und Ma Manavicia Crema Hojista Busdolabi, Dwe und Nasramase, die hat da und wir Chlasken und Chicken Dwe und Busdolabi dabei. Also haben wir unsere Crema jetzt im Kühlschrank eingelegt. Hingelegt? Getan. Was? Kühlschrank getan. Im Kühlschrank reingetan. Und das. Damit es kühl bleibt. Ja. Tabakati. Hebeadi. Anakata. Schade. Auf der Schmalrohr. Wir mussten ein wenig improvisieren. Annika Beja improvisieren. تبيني وما تشقى خوش كنولو هم تبيني ما عرف در قطع ها داس باسيوت اشتناش سخما ما زين هوا دوس خوش شك وكا هف هالو دوي وكا هف حمو بجيش مليمتر جنو übereinander sein اني مليمتر جنو مليمتر ولو ارقو حمو نا وكا هف الماء أفسر بشكي قطها ها بشكي أزوي ناكين ها هلينا أزوي بشترا بشكي تشيكا بلك صادي جا قطها ميدي حمومي موكا هف خوش شك سر هفنا موكا هف دانين دفي جا يتبوكين جيتا بستكامنا فرنية كابي جا جيتا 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 تشيكا بلوكس ذيكي الحبيخة تمام ده كافي جمي يك دو سي چار اما اف هيا في مينوس بلي بلي فيج بجمير يك دو سي چار دي سا يك دو سي چار دايم يا چارا ازي قدقم يعني چارا بجمير يا چارا قدقم هاهالو تمام Sie beherrschen ihr Handwerk. تمام يك دو سي چار اتخوازم بچكا كي انكارن هيب جو چكترجي چيكن يعني او سر ومايا اما اتام وكا ديلمي بقلوي اتخوازم چي يام چيبي ها هالو زين ها حمو يقودكم ياك دو سي تشار تمام سو ريشت geschnitten ما حمو هالو ميس ما مخور كرن شو ام قد كرن فور كرن كتشي فكرا وسلو كرنيا تمام دافي جافي دي قنش المميزين وموت مي ها هالو يو ميست يتس اوفباسن سو هيني وكا شكلي موسقى ولو دراي اك دراي اك دراي اك يا ها هالو بشترا وي هالو تشيبن اما ها هالو ما سي سي انيشكو سي انيشكو دفي تشيب ما ياكا دي كايا كادي ني دراي اك ها هالو مينن وزي حمو هالو يكو واجي Einfach von der einen Kante zur anderen. Akadi, daulo khosh bebinen. Ha hallo. Asna vega chit be ulop chki tavliha f khuyatki ama hasani ab khodi vega. Vega chit be. Ha hallo. Azin ha ham wa hallo qutkum. Wir sehen uns dann, sobald alle fertig sind. Butter geschmolzen.
أذنها حموها هالو بفيش كليتشيكم وإذا زيدي سهي جوارا بيجم ما حمها هالو هور كرن قط كرن لي قط ده هور كرن فكرام سلو هور كرن يا ما حمها هالو قط كرن ونبين مي يقولوا بتشكي تصونا وعدد ميني جي من نقاويتن كا أمطو يجي من نقاويتن أزي واجي تشيكم يعني ميك نكرا خسار خودي هم مم تشيكرن وهذا في جمعي زين لما ما نمروني خو حلانه مايس هالو تمام أصو دي بوتا تونكن تبسين دفي هالفيرا خيم بي دانا أفاين باك بيش دقاكي ها دي سهالو دي سواك بري تشيكن و تبسينا خدا راسك Was macht ihr jetzt mit allen? Also in Hamua Halo Chekem. Hallo. Chiki Adves Lapak, das Tehokam Bema Sharia Blapak. Hallo. Mit Tabsina Hochlasker. Hallo. Und Bienen. Mit Krone Mahi Avjimana, also war ich dein Masservi. Auch mit Tabsina Kadida. چکی دوری هفدانین گو داولو خوشبر گوزی نوا داگرم داولو خوشکل رونن نقل مجنولو جبرولو دوری هفدانین و هاون بین هالو چه بون می یکو یکو دناغ رون دکرن و دی سولو قلباندن و آنین شکلی بری و هازی خما فرنیدا حتا چه ببن و ایدا ازی دی سه جوارا بیش تمام زیر اقلاوا خود در خمائین باسا واو شاطين هارو تشيبون بقلا ماما مش كتشيبونا اصلا قمر عدا سبي خيات كن اما نسبينا Die sind wirklich goldbraun. تمام دا كهلي عادي از دوباي ليكم هي قرم دوبا مسار بوا وبقلاوة قرمة ازي دوبا خوفي جاليكم Es kommt der Sirup drauf. So muss das Brot sein. Seit kein Katschkajai. Annika, wie soll Brutzeln? Chick? Brutzeln. Brutzeln? Brutzeln? Ja, ne, ich hab Brot gegeben, sag, ne, ich hab mir nicht Brot gegeben. Hm? Tama, da will er. Chicki, wie soll Sarji beben? Hat er ihm eine Digi, also in der Avis mal vorne? Und Ida, go Sarbun? Da will ich ganz Sarbeben. Wir müssen ganz abkühlen. Genau, da kann man weiter. Hat er immer Balkon. Erstmal kommen die jetzt in den Balkon. So, Baklava Masarbu. Madame Hojani, ma. Tja, da war ich ja. Ma Baklava Hojani. Und am Hasen, wie ja am Dagen, Baklava Hojani. Tamam, mir schon da gerci. So sehen die dann fertig aus. Tamam, da kann ich ja sehen. Füllung. Nermen ha nabe an je graben as nkarim vakum. Jmehore baklawa ulo we frdi. Ama na frdi. Aha lo vakin shkhora. Kavchiki ha halo nylon, kavchiki zaroka. Az ha halo shkhora. Einfach füllen. Na vaida. So observer ta. Hier sind Amat die Toppings. Aber wir ganz kalt, tamsarbe. Müssen ganz kalt sein. Mei, hallo. Wie die Gi? Und das macht ihr mit allen. Also ich habe nur hallo. Da kam Gotti hitsch. Na, bei mir nerma. Wo ich da und da bin, bald na sei. Nerm dbi. Godoft kavdobt kavisar, da nerm dbi baklawa. Ida und Karin wakken. Waki di hischka nachoi, hamu farti. هاهالو ديسا أبي جف استق هاهالو أزين ها حموا فيش لي شيكم كايا كدي يا كدي بل كدا تام ببين هني زيكا مثلا هاهالو جارك ني في فكن و هاهالو وكم قوتي كفتشي كي نايلون بخشكت جهدا تيدا قرتن بي Und abonniert weiterhin fleißig ihren Kanal. Und auch meinen Onkels Kanal. Ich will Tarifan checken. Brasti Hassania. Und ich will Jihun Wacken Jihavi. Wie geil, Hazra. Hallo.
شقاه خوش وديشك ولو تشيد بي جبر ولو مخوست إلو أشاني ودم مزدوي لعبيد زو بغلوها ما خلاص هاون بينن بي هواي تشيبو بي شكلي تشيبو تشاوايا تشاوايا أمو أنيو تو خوش أبا هرسي ومت قمر ومت قمر مالح من الدويس قدري بقي مرسي كي بسيا مصير شي رجيك انا يا بايا اسوا ناخم شما هما اي هاشتا يقوم هو قدري وعدري بقدري خنزان تيني ما تجيبكم نخو ازيخو بقلاوه ما فيش كلي تشيبو ونجيب خدي في تعريفان بجربين ما في يبقى شمك تخوصيم زيادة اري بخدي هسانيا ويجو بالشغلة عيشيواها بي كيف هوا نوي هفيل بسترهن فيقا بيكي حازل تشيد بي تابي اف بقلاوه بقلاوه يا دو بيت تبردي سر اما تبشتر غو سار بوت نافايد وكي وكم غوتي ينا خوازي شير بقتيني كاري تاني دمس قبونا و فانيلا كي و بتشك شير و لفخي لفخي هاوي بخينا با و لو جي تشيد بي اما تابي بذي لور كي قوم هو شير تقيني بتشكي و لو سفك دبي و لو تعماي قالكي و لو براستي خوشا ما بشكلي خود شكر اتخازن قوون جي في شكلي مجربينن و سعدا و خوش و المميزا ياسكن جمرابي ما فكري و تشيا و انتحقي مدى تشت فكرين برسكا وهابي سلافنا ون بشينين ون بخوازن لما بيجمرا ياسكن شرايبت ايه باي انستغرام اري والا شرايبت ايه اوري رزيب ايدين ان دي كومنتار اري بخدي انستغرام ايدي جيب ابنا ابونن تام جي فولت ايه باي انستغرام اوخ مايم اونكل جناو يا ماموجي ابونيت بايتر ان فايسي ما بيديا ويكري يا بخدي و حدا جارك دي بخاطري و امانتي خدي بن و بقلوان بشيكن بجربين كونين ها بينن حيرا اسكفي قو نخوش بي جمرا ياسكن بشيكن و ويدا ميزين بما تشلويا